Kontentu pa ta pará huntu ku bosan aki na awe, televidentenan tambe na kas, tur esnan ku ta vòg nos for via di social media. Amstel, Amstel Rijprijs ta bèk. Aña aki atrobe Amstel Rijprijs ta kuminsá ku e kampaña ku bo por gana un outo nobo nobo. Sí, ta un outo ku nos tin kolaborashon huntu kuné ku Volkswagen i ta e outo ku tin pará mi tras aki. Auto nobo nobo shonnan 2026, un model top of the line den su kategoria. Anto huntu ku esei tambe nos kier a hasi algu mas pa ku karnaval eigenlijk 2026. Kaminda ku nos ta bai parti veld ku ta e tapijt kòrá ku nos tin di Amstel huntu ku banderitas di Amstel, anto abo ku tin bo stent di karnaval por dòrna esaki, dòrna bo stent di karnaval kòrá kòrá a la Amstel ku nos materialnan di dekorashon, anto bo por gana premio kèsh. Bo por gana premio di 5000 florin i tambe 10 K di serbes, naturalmente Amstel, Amstel maron, i tambe 2500 florin komo di dos premio, 1500 florin komo di tres premio plus bo 10 K di Amstel. Esaki ta bai ta 31 di yanüari, e dia ku bo tin mag di harma stelage segun gobièrnu. Right? Dus 31 di yanüari bo por harma bo stelage, pasa serka nos, nos ta bai ta na Paraiso Bar Restaurant entre tres or ku seis or riba Rooseveltweg. Akinan bini pa bo tuma bo banderitasnan ku bo veld, bo tapijt, pa asina bo por dòrna bo stelage i gana premionan cash mes ora. Ok, awor bo tin ku binsi ku bo papel di prekario importante i tambe bo ID, bo cédula válido pa bo por partisipá. Bin ku bo prekario pa nos sa ku bo tin un stènt. So di mes tur hende ke bin gana sèn, pero bo mester tin si bo papel di prekario huntu ku bo. Ok, i nos ta sigui bèk e ora ei ku e Reye Prijs. E Reye Prijs ta un aktivashon pa bo por gana e outo, e premio máksimo ku ta e outo aki mi tras. E ta konta tantu pa Kòrsou i Boneiru. Dus nos amigunan na Boneiru, bosan tambe por partisipá i gana e outo aki. No wòri, si bo gana e outo, nos ta mand'é pa Boneiru. Partisipá, buska buska bo formulario na Kòrsou, na tur e pòmpstashonnan di Asogas, ku ta pòmpstashon Parera, Pablo Frederik, Buena Vista, Tera Kòrá, Punda, pa bo por kolektá 12 tapa di Amstel. Pues pa bo drenta e kampaña ta masha fásil, kolektá, buska, kumpra 12 Amstel maron, plaka e riba e formulario aki, bai na e pòmpstashon di Asogas i nan bo ta yena bo informashon, lag'é atras i bo ta partisipando. Nos ta bai tin manera tur tur aña di rei e prijs e weganan preliminar. Dus ta bai tin dos wega preliminar, unu ku ta den mart i otro den aprel. Despues di esei ta bai tin un final, ku e final ta bai ta mas o menos na final di mei, nèt promé ku mundial. Dus, shownan, mi ta konsehá tur hende kuminsá buska kumpra bo Amstel Na tur snack, mini market, supermercado, exigi bo dopi, busca bo dopi pa asina bo por yena bo formulario, plak bo tapanan, bai na Asogas pump station na Kòrsou i na Boneiru na famoso mini market i TNZ na Rincon. Ok, mi ta pasa palabra na mi amigo kinan di Volkswagen pa duna un palabra over di e auto kiko hendenan por gana eigenlijk. Abo ta especialista. Sigur ku si. Mi ta yama boso tur akinanan, tur miembro di prensa i tambe tur nos siguidónan. Bon bini aki na e showroom di Volkswagen na Cyril Loraweg. Pa nos di Select Automotive ta un placer i ta un honor pa ta parti di e kampaña di Amstel. E aña aki nos a disidí ku nos ta bai hasiel huntu ku e Volkswagen Tera, kual ta nos modèl mas nobo, tambe ta un modèl ku Volkswagen ta konsiderá un modèl hopi iconisch. E ta un auto tambe cu un diseño hopi apart, hopi funky, hopi trendy. Es un auto moderno cu tur tipo di feature y nos a opta tambe pa ofrece e ganador e version di mas ekipa posibel. Nos ta ansioso pa e ganadó di e outo i p'esei tambe nos ke bisa ku tur hende ku ta bai partisipá pa e kampaña òf ku ta bai dumei por pasa kinan na Volkswagen, tira un bista riba e outo, etcetera. Nos ta ei pa duna tur splikashon i pa medio di esaki tambe nos ta deseá tur hende éksito ku e kampaña. Danki. Mi no sa, mi no sa si bo menshoná awor ei, pero e ganadó den e kaso aki e tin mag di kis su mes koló di outo. Mi sa ku bo menshoné kaba, pero esei ta hopi úniko ku normal bo ta gana un outo ku nan ta bisa bo bo tin gana esaki ta koló blanku, kòrá, bèrdè. No, akinanan bo mes por kis e outo ku ta disponibel. Si si bo gana bo outo, anto tin disponibilidat di un outo blanku òf un outo bèrdè òf shinishi, oraño, bo mes tin mag di kis bo koló. Ok? Mi quiere dis remarca algo chiquito pa e campaña di decora bo stand di carnaval, decora bo stand di carnaval. E prome tres nan cu gana, dus e prome number un, number dos cu number tres, ta bay directamente den e prome game show di Reye Prijs. Directamente. Esey ta sin entrega e 12 dopinan di Amstel. Dus mi yama tur hende na kas, sali fe awor aki, kuminsá kumpra bo Amstel, kolektá esakinan pa bo por partisipá den e promé game shownan di Reye Prijs. Danki.